Club Junta, building better Africa. You slow down. That's why in Kalamba, things we got Peter Brenda, things from my because not a photo of his but in Tayata. Amarabi, Azango Zuga, 16th November, but boom, just a big Mutariga on the president. Why? Because he has the name of Mutariga, and so he has the proven leadership. It's casual. Mutariga is not finished. It's more Amarabi, yes. I mean, Gadi, Mutariga, how front at Wena to do campaign. And among the front, what he's doing, he's just showing how things can be. Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumamawa. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Patatenga nthawi yayitali chifukwa cha zifuwa tinayimika kale kuti Amalawi tibwere ndi mapulogalamu onena kuti azimveka pamaso panu. Choyamba ndimafuna ndipereke nambala iyi ndikudziwa Amalawi ambiri ali ndi zambiri zofuna kuziwisa Limpopo kuti iziwise dziko la Malawi komanso lidziwise maka boma limene labwerali kuti pakuti sipakuyenda bwino pakuti sipakuyenda bwino. Choncho nambala imene ali Limpopo tikupirisa pano ndi 078 161 6727 078 161 6728. Mukatero mwatipeza pa Limpopo FM. Pala anthu ambiri amadandaula kunena kuti tikuyesa kutumiza ma message athu pa phone number yanu yakalecha komano mautenga akusonyeza kuti sakupita. Choncho nonse amene muli ndi zoti Limpopo FM yazuise Amalawi yauze kunena kuti kuno kwadimaki kukuchitika izi, kuno kuchipatala kukuchitika izi. Choncho nambala yathu mungatipeze pa 078 mutipeze pa 078 161 6728. Ndipo nonse amene mukuyenereka kuti nonse amene mukufuna kutumiza mautenga anu chonde tipeze nisoni pa nambala imeneyi. Chigawo chakumamawa kuno muli ndine Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Nditamange kwambiri ndili ndi utenga umene ndifuna ndipereke kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi.
ndidziwa a president ndonena kuti mwabwera mosinthika kusiyana ndi mmene munalili 2014 mwabwera mosinthika kwambiri ndipo tikuona ndi maso zimene zikuchitika komano tili ndi uthenga. Ine Comrade Mtanyiwa ndi munthu amene ndimafuna ndizinena chilungamo zikamakanika zizikanika koma uthenga nditaupereka. Choyamba ndifuna ndipereke uthenga onena kuti chonde a president musalole munthu wina kuti akaipise dzina lanu. Musalole munthu wina kuti akaipise dzina lanu. Ndifuna ndipempheso nonse amene muli mboma amene mukugwira ntchito ndi Peter Mutharika. Musazamuche Comrade Mtanyiwa kuti ndi oyipa. Musazamutchule Comrade Mtanyiwa kuti ndi oyipa ngati moyambe kugwira ntchito zosemphana ndi zimene akufuna Amalawi. Ndipo ndifuna ndikusimikizire na Malawi posachedwa pompa chikhala ndi movement imene tizithana ndi onse opanga katangale. Movement imene ikangomva kuti pakuti sipali bwino izipitapo iyoyo ndikupita kukapereka malipoti ku office kwa president. Ndofuna ndikuchenjezeni kandi ku polisi mmapanga katangale chepesani musazanene kuti simunausidwe kandi ku military kunali katangale chepesani. Department ina iliyonse ya mboma amene munazolowera kupanga katangale chepesani. Azatu akuchipatala ndimafuna ndikuchenjezeni tikufuna chipatala china chilichonse pano muzipezeka mankhwala. So ntchito ya movement imeneyi ni ntchito imene ikhale yovuta kwambiri. We want to make Malawi greater again. Mwina mwakhala mukumva akamulepuka luwa akuyankhula ena mukuona ngati ndizamasewera. This movement ndi bungwe limene likhale sponsored ndi azungu akunja akufuna dziko la Malawi likhale lotukuka. Ndesi tikuyang'anira kunena kuti kodi uyu udindo wake ndotani uyu udindo wake ndotani koma ifeyo chimene tikungofuna ife Malawi yo zake zimwendere. Komanso movement imeneyi cholinga chake ndi kuteteza president. Tilola tikati kuteteza president tufuna timteteze president ngati pali anthu ena amapanga zinthu zopusa mu dzina la president mwayo umenewo ulendo uno kulibe. Tizipita kwa president yo ndikukamuuza a president mukudziwa kodi wakuti akupanga chakuti wakuti ngati a president acha amakukhulupirirani asiya kukukhulupirirani. Ntchito ya make Malawi great again ndi zambiri nkhani imeneyi ndilongosola. Bungwe limeneli simukufunika munthu wakatangale chifukwa tikhala tikupita ku anti-corruption bureau kukaona mafailo awa kuti sakutengeredwa ku milandu banja akuti takatengani tikuti make Malawi great again. The movement imene ikhale yovuta, movement imene muli wabakiri mulozi, movement imene muli Comrade Mtanyiwa, movement imene mukhale poni kalindo anthu amene salola kupanga zachinyengo mukhale anthu ambiri ndipo ikhala ikuthandizidwa ndi maiko akunja. So ndikupereka uthenga ukunena kuti tonse amene timakonda kusolola ntchito zathu zitha within 2 years tikuyenereka kuti tichepese. Uthenga wanga president maono ukuchoka ku boma lija la kudowa anthu akudowa a president andipasa uthenga kunena kuti Comrade Mtanyiwa tipitisireni uthenga kwa olemekezeka a Peter Mutharika kunena kuti pamene atenga udino wa president ife anthu amene tikuchokera kudowa ife anthu amene tikuchoka kudowa kwawo kwa Richard Chimwendo Banda chonde a president asatisale komanso chipani chicha cha DPP chisatisale. Tikuyankhula izi chifukwa chonena kuti nkuteka akhoza kuona mafika akudowa kunena kuti tinavotera MCP. Anthufe sikufuna kwathu kuvotera MCP koma timapewa kuocheredwa ma business
maofisi athu, timapewa kuocheredwaso nyumba zathu. So timakakamizidwa kunena kuti ngati tivotera MCP china chake chichitika pakati pa miyoyo yathu, ndipo ufuna kuteteza miyoyo yathu bwana president, ndi chifukwa chake tinakavotera chipani chicha cha MCP. Koma kudowa anthufe sifu MCP, ndipo tifunanso tipemphe aponi kalindo Comrade Mtanyiwa wabakiri muluzi ndi anthu ena onse omenyera ufulu kunena kuti kuno kudowa sonena kuti tili mu dziko la democracy. Zimenezo sitikuzidziwa, kukufunika mubwere kumadera kwathu, mutiphunzise, mutidziwise kodi democracy imakoma mwa mtundu wanji, chifukwa tu president wangolitenga dziko. Kule wamkulu amene amamenya anthu kuno kudowa, kule wamkulu sakutulukaso. Ndi anthu akudowa akupempha, ndipo anthu akudowa president akupempha akuti mukagwira ntchito zanu zonse tangopangani tsiku akufuna akakuoneni. Anthu akudowa akufuna akakuoneni. Iwowo ndochita manyazi, samayembekezera kunena kuti president amene kwawo kunali kudowa, president amene anali wa mtundu wawo angachitise manyazi dziko la Malawi ndikufika poka ikapipi ku State House. Choncho anthu akudowa a president akupempha kunena kuti iwo mwasamalire, ndipo skulu zaulere zimene zikubwerazi musayiwale kudowa ndi ana anu, musasiye ndi ana anu. Akupempha ndithu anthu akudowa. Inu nonse amene mwayandikira president utengeni uthenga unena kuti anthu akudowa akuti pepani kuvotera chipani cha MCP chifukwa chokakamizidwa. Koma iwowa ali okondwa ndi utsogoleri umene wabwerawu, chifukwa lero anawo ambiri ayambatu kupita ku sukulu izi zakulekule, ayamba achepesa zakulekule zikhala ngati part time. Choncho a president kumene muliko mulandire uthenga. Aponi kalindo wabakiri TV ndiyena nonse omenyera mafulu anthu kudowa kukufunani. Akunena kuti zonena kuti kuli democracy kunja kuno sakuzidziwa, zonena kuti kamuzu anachoka sakuzidziwa, chifukwa moyo umene amakhala nthawi zonse umakhala moyo wankhanza. Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Timamva audio imene amayankhula Moses Konkuyo kunena kuti chifukwa cheni chimene MCP inalozira. Ndimafuna ndingobwereza kuyankhula kuzonena kuti Moses Konkuyo chilungamo chimafunika, kuyankhula chilungamo chimafunika. Mukachirusa bodza Amalawi akutengani beni kunena kuti anthu kwandabodza ndipo sibwino kwatenga kwaika mboma. Muli kunja kwa boma koma mukunkaso mukupitiriza mabodza. Choyamba chimene chinakuchosani MCP mboma, munachirusa kulamulira dziko pogwiritsa ntchito mabodza. Munachulusa kulamulira dziko kukyolera mabodza. Amalawi anafika ndi potopa ndi mabodza ano amene mauza siku ndi siku, zimene zinapangisa Malawi kunena kuti tizaonesana siku lokaponya chisankho. MCP ngati munaluza chifukwa cha kusamva, mmalangisidwa, mmausidwa, koma munasankha kusamva. Ndi kusamva kuja kunapangisa kunena kuti inu muluze Amalawi anangokusiyani. China munaonjeza nkhaza. Taonani lero chambireni DPP sitinamve zonoti kwakuti kuli azi kwanje akwamenya anthu, kwakuti kuli azi kwanje akwamenya anthu. Khalidwe limene lija Amalawi
Amalawi anafika paja poto panalo anthu kufuna kupanga ma demonstration mu dziko limene inuyo munalikhazikitsa kuti ndiramu ma demonstration makanisa anthu aja anangokhala ndi mkwiyo wawo mu mtima kunena kuti tizaonesana ngakhale ma demonstrations amachitika mu dziko la Malawi amangochitika mongokakamiza koma inu simafuna koma Amalawi anamanga chimodzi kunena kuti anthu amenewa palibe tingwasiya tizakakumana pa 16 September ndipo panalibe china chilichonse chimene chimayenda mboma lanu ainake mmaona ngati zinthu zikuyenda chifukwa chonoti mmakwanisa kuba ndrama apa ndikukayika apa kuba ndrama apa ndikukayika apa kumanga nyumba kupanga china chilichonse chimene chimafunika munthu kukhala nawo mmaona ngati zinthu zikuyenda ndimamva audio ya Redson Mullo Amalawi muzisiyanisa Redson Mullo ndi Mullo Makina Redson Mullo ndi wina Mullo Makina ndi wina Mullo Makina ndi amene amapanga zawo chifamba pamene Redson Mullo sa amene amapanga zawo chifamba ndikufuna Amalawi pamenepa timvesesane bwinobwino Redson Mullo ndi wina ndi amene amaenda ndi apunika lindo ndi Malawi first yoyamba pamene Mullo Makina ndi amene amapanga zawo chifamba ndiye tizitha kusiyanisa ndiye Redson Mullo amayankhula mu audio yawo kunena kuti ndakhala ndikuauza Richard Chimwendo angakhale president iyo ndakhala ndikumuuza easy tingawine nazo njira zowinira ndi easy ndi Moses Kunkuyu sakuziwa zonena kuti anatuluka mboma chifukwa chani akuti yayi Amalawi amakhulupirira kuti ukauza za maboza ndi pamene Amalawi angamvese Malawi samafuna boza muzeni chilungamo mukamuza chilungamo Malawi amamva koma mukakangomunamiza Malawi zavuta ndi inu MCP munatuluka mboma chifukwa cha kuchulusa kwa mabodza ndi Amalawi sana sangalasidwe nazo lero tu Amalawi akuyenda mosacheuka kungobwera Peter Mtalika palibe amene akuyenda mocheuka chakudya mitengo yake ilionena kuti anthu akhoza kukwanirisa ndikumagula mochepekedwa momwemo tufuna titokoze kwambiri tufuna titokoze a president chifukwa cha chimenechi choncho MCP ngati simmadziwa kuti munaluza chani dziwani kunena kuti mabodza ndi amene anapangisa kukuluzisani kulamulira mwankhaza ndi kumene kunapangisa kuti muluze chisankho chimenechi ndipo simmafuna kumva zimene amanena Amalawi ndiye chifukwa chono simmafuna kumva Amalawi anafika pa Japongo tairira kukusiyani kunena kuti awa tizaonesana siku la voti ndiye zimene zikhaleso zifukwa mwazina chipani cha DPP chikuyenera kati chitengere poso punzi mukafuna kulembana ntchito mukumangolembana nokhanoka ndofuna ndipemphe pamene papo olembana ntchito tamva kale ku State House anthu amene akupita kumeneko akungolembedwa ndi munthu mmodzi zimene za president muziyang'anisise zisakuonongereni mbiri yanu tisamve kunena kuti kuchipatala chifukwa chonena kuti wamkulu wa kuchipatala ndi akondwe ndiye onse amene alembedwa kumeneko kuti atumbuka okhoka zimenezo sitikuzifuna kodi kuchiromwe kulibe anthu amene anapita ku school achewa kulibe munthu amene anapita ku school kusanje kulibe anthu amene anapita ku school ndiye tikufuna tichenjeze tamva kale ku State House iko olu mwana wanga akufuna atagwira ntchito ndisakubisire ndili ndi abale anga amenenso nawo akufuna ntchito abale anthu ambirimbiri
akufuna ntchito. Tatiyeni ntchito zitizigawana. Mavuto amene mukukumana nawo ino Malawi wina aliyense mavuto amenewo akukumana nawo. Tiyeni tilembe ntchito mwafeya. Pamene tufuna kulemba apolisi tiyeni tione kuti kodi kudetsa tatenga kwangati, kunchewu tatenga kwangati, kuzomba tatenga kwangati, kwakuti tatenga kwangati. Tisangotenga apolisi kungoti chifukwa chonoti ife tikugwira ntchito mpolisi momwemo, ife tikugwira ntchito mu military momwemo. Zimenezi mukumana ndi make Malawi great again. Zaona ngati kuti ndizolakwika. Sizingatheke munthu umodzi kukalemba azibalake 7 pa kampani imodzi. Sifuna uthandauza chani kwa Malawi. Ndilindisa mbiri zonena kuti yankhula Malawi ndati ndafika. Pomaliza ndofuna noti congratulations Honorable Enoki Chihana for being second Vice President for Republican of Malawi, and I would like to extend my congratulations to His Excellency Professor Peter Mtanyiwa for honoring your agreement with Afford as a party. This must be good example to others in future to fulfill the agreement you made. Amalawi ndilosangala ndilokondwa ndofuna noti siko mukwambiri Peter Mtanyiwa chifukwa chonoti mwakwanirisa chimene munalonjeza. Ndizomvesa chisoni kumene tikuchokerako ena analephera kukwanirisa chimene analonjeza koma anasankha kumupha nzawo. Ubwino wa Peter Mtanyiwa ukhale uposa pamenepa. Peter Mtanyiwa anaenda ndi Klaus Chilima anamsiya wa moyo. Klaus Chilima anapita kukaenda ndi president akale adziko lino. Kumapeto kwake chinachitika ndi chani? Tinamuluza Chilima. Reason agreement imene anapangana. Chisanzo chabwino Peter Mtanyiwa agreement imene anayikhazikisa pa chipani cha Afford komanso pa Enoki Chihana akwanirisa. Kodi okoma atani? Okoma atani a President Peter Mtanyiwa. I must say again, congratulations. May God bless you. May God keep you fit. Mukwanirise zimene ino munatilonjeza ife Malawi kuti oyipayo achite manyazi. Ndikatero tu pa Limpopo FM munali ndine Comrade Mtanyiwa ndati ndabwera ku polisi ndili ndi zanu, ku ame ndili ndi zanu, ku Eskom ndili ndi zanu, tikumane chigawo cha kumadzulo. Ambuye akudaliseni. Limpopo with Comrade Mtanyiwa. Ndikufunireni siku labwino nonse azathu mmapemphera lero ndingonena kuti Juma Mubaraka. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.